Асхыс аал чӧбі «Чуртирға истіг оңдайлар» федеральнай программада чыл сай араласча. Іди орындағы бюджетке асхынах нимес ахча кірче. Ағаа аймах-пасха сурығлар пӧгіп аларға чарир. Пӱӱлгі проект ӱс орамада тротуарлар идеріне чарыдылған. Прай тоғыстарға 5 миллион 800 муң салковай киректелче. Ол ахчаның ӧӧн чардығы Москвадаң килче. Республика бюджедінең хозылча. Пу кӱнге Горькийнің адынаң орамада узуны 700 метр, Таштып орамазында 1 километр 250 метр тротуар пӱдіріл парды. Горьковода тротуар пістің анда ноға пӱдірілген, потому что пістің анда школа прай пар, начальная школа, кічіҷек палалар чӧрчелер. И піс ол киректің пастағызын ол тротуар анда иділ парған. Калинин саринда анда наа туралар пӱдірчелер. Кӧбізі палалар ол сариннаң чазағ чӧрчелер остановка читіре. Піс ол сағыстаң Таштыпский сағын, Таштыпский улицаны тротуар иділ парған. Пу кӱннерде пӱдіріг тоғыстары Советскай орамада парча. Мында тоғысчыларға 1 километр 400 метр тротуар тӱзеп саларға кирек полар. Прай тоғыстар 3 миллион 800 муң салковайға паалалча. Пӱдірігҷілер маңзыхта хайынчалар. Олар чир тоңынҷа тоғыстарны тоос саларға киректер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.